Lihat dia mak sini. Bukan masuk ke burung. Sekarang kami akan tunjukkan bagaimana Bruno menangkap makanan yang dilempar oleh pelatihnya. Jadi tolong bantu saya untuk menghitung berapa banyak Bruno mampu menangkapnya. Okay, are you ready, Trana? Okay, go Bruno. 1, 2, again 3, next 4, good 5, 6, this morning. Jadi bebek ini adalah hasil perkawinan silang antara bebek liar yang bernama Blibis dengan bebek Indiana Rana. Dan jika Anda melihat menu bebek betutu, bebek inilah yang digunakan. Mereka juga lezat sebagai sate ataupun masakan khas Bali yang biasa disebut lawar. Seru banget. Tulisannya baru keluar. Nyata ya? Hai.